Hello moi drodzy, witam was serdecznie. Dzisiaj słuchajcie, tak trochę niestety średnio wesoło. No niestety nie może być zawsze zbyt wesoło, także dzisiaj tak średnio wesoło. Nie chcę tutaj siać paniki i krzyczeć, że cenzurują, koniec internetu, koniec wolności w internecie. Ale pod pewnymi względami troszkę o to się to, co się stało, ociera. A mianowicie, o co mi chodzi? Został w Parlamencie Unii Europejskiej dzisiaj, czyli 20 czerwca, przegłosowany taki artykuł o numerze 13, artykuł 13, który, no możecie sobie w internecie dokładnie treści jego przeczytać, który, no nawet nie siejąc paniki, będzie miał dość spory wpływ na to, co będzie się działo w internecie i jak zmieni się nasze w internecie funkcjonowanie. Jest taka strona AntyArt13, na której jest tak prosto wypunktowane, co się zmieni w internecie, jeżeli jesteście użytkownikiem tylko portali i tak dalej, twórcą jakichś treści, ewentualnie serwisem, w którym ludzie mają możliwość tworzenia treści, czyli na przykład właścicielami YouTube'a, nie wiem, Vimeo, albo na przykład właścicielami fanpage'a na Facebooku. Przeczytam wam to. Z perspektywy użytkownika najpierw. Każdy twój komentarz będzie musiał przejść obowiązkową kontrolę jeszcze przed publikacją. Treści kontrowersyjne lub potencjalnie groźne będą blokowane. Także po prostu, i to też się łączy z tym, jeżeli jesteście posiadaczem jakiegoś serwisu, to generalnie na was spada cała odpowiedzialność za to, co na tym serwisie będzie postowane, zamieszczane. Także po prostu, jeżeli pojawi się coś, co może zagrozić w jakiś sposób, co wydaje się wam, że będzie jakieś widziane jako jakaś negatywna treść, to w większości właściciele serwisów będą takie treści po prostu w trosce o własne bezpieczeństwo usuwać, jak możecie się domyśleć. Znalezienie interesujących Cię treści będzie niezwykle trudno z powodu opłaty za linkowanie. Wyszukiwarki i agregaty treści będą blokowały dostęp do wielu mniejszych serwisów. Darmowe linkowanie do jakichś treści ma od tego czasu być widziane również jako plagiat i rzekomo zapobiegać rozpowszechnianiu kradzionych treści i tak dalej, z czego po prostu linkując do jakiejś treści mielibyśmy być zobowiązani, aby właścicielowi tej treści uiścić opłatę, co jak słusznie wam się wydaje w przypadku jakichś mniejszych serwisów i tak dalej może być bardzo trudne, ewentualnie czasem niemożliwe, dlatego też po prostu, jak tutaj jest napisane, mniejsze jakieś serwisy mogą po prostu poupadać. Kolejna rzecz. Udostępnianie treści, dzielenie się linkami, tworzenie memów może zostać potraktowane jako plagiat. Właśnie. Także w zasadzie wszystko może być potraktowane jako plagiat i do wszystkiego mogą być wysnute jakieś treści, w sensie jakieś, jak to się mówi z angielskiego, claimy osób trzecich a propos tego, że naruszacie ich własność intelektualną i to się łączy właśnie z tą opłatą za linkowanie. Teraz z perspektywy twórcy. Ruch do twojej strony serwisu z Google'a, Facebooka może być mocno ograniczony. No, wiecie jak to wygląda na przykład z zasięgami na Facebooku, że one są coraz mniejsze i obcinane czasem z jakichś w ogóle dziwnych przyczyn i albo usuwane są treści, albo blokowane konta, jeżeli tam gdzieś po prostu zostanie to przez jakiegoś bota omarkowane jako jakaś treść, nie wiem, rasistowska i tak dalej. To po prostu idąc tym tokiem rozumowania, idąc tym po prostu, no, że po wprowadzeniu tego artykułu będzie to jeszcze trudniejsze, te zasięgi będą jeszcze bardziej obcinane i no to też oczywiście tyczy się YouTube'a, gdzie te zasięgi tych filmów były strasznie obcinane, a gdzieś za jakieś słowo kluczowe wyłapane przez bota można było nawet mieć usunięty film, czy też jakieś, prawda, zgłoszone tak zwany claim na kanale, gdzie za 3 już jest usuwany kanał i z tego co wiem już kilka kanałów niestety się straciło, albo zostało zmuszone do zniknięcia z serwisu, także to się tylko jeszcze bardziej pogorszy. Jeżeli w zamieszczonej przez Ciebie recenzji książki, filmu czy gry na Twoim blogu lub kanale YouTube zamieścisz cytat np. z książki, naruszysz prawa autorskie, a antypirackie filtry usuną Twoją treść. Czyli to łączy się z tymi, prawda, jakby nowymi rzeczami, które doświadczymy jako użytkownik, że po prostu jeszcze bardziej będzie utrudnione działanie, szczególnie właśnie na YouTubie, gdzie po prostu w dużym stopniu mogą stać się niemożliwe, po prostu niezdatne w ogóle do funkcji. Nie umiem się wysłowić. Bardzo ciężkie, a w zasadzie niemożliwe może stać się prowadzenie kanałów, które traktują o recenzji filmów, książek i tak dalej, jak sami rozumiecie. I tworzona przez Ciebie parodia, satyra lub remix, a nawet cover przestaną być dopuszczalne w sieci.
co jest tak jakby naturalnym następstwem tego, co powiedziałem przed chwilą. A jeżeli jesteś serwisem, na którym użytkownicy mają możliwość tworzenia treści, na przykład publikowania komentarzy nawet, no w tym momencie na przykład fanpage na Facebooku, chociaż myślę, że pod to równie dobrze można i podciągnąć Twitcha na przykład, czy YouTube'a jak najbardziej. Musisz zbudować mechanizm wykrywania treści pirackich i potencjalnie kontrowersyjnych. No, albo samemu po prostu troszczyć się o to, żeby ktoś na twoim serwisie, co by to nie było, nie opublikował takiej treści. Bo jeżeli to zrobi, to ty będziesz miał problem. I to jest problem. Bierz odpowiedzialność za wszelkie treści publikowane przez internautów w twoim serwisie. No, czyli właśnie to jest to, że tak jakby właściciel na przykład fanpage'a na Facebooku jest całkowicie odpowiedzialny za to, co na nim publikuje ktoś, osoba jakaś w ogóle randomowa, której nie mamy pojęcia nawet zweryfikować, kto to jest, także my za to bierzemy odpowiedzialność w tym momencie. Musisz płacić tantiemy wydawcom za to, że do nich linkujesz. No, to już było wcześniej. Nie mam w ogóle kompletnie pojęcia, na jakiej zasadzie to ma funkcjonować. No, ale brzmi strasznie, umówmy się. No. I to by było tak w skrócie na temat artykułu 13, który został przegłosowany dzisiaj 20. To jeszcze nie jest ostatnie głosowanie, ale ma one bardzo duży wpływ na to, jak w ogóle ta sprawa będzie się rozwijała dalej. I co mogę powiedzieć? No, nie dzieje się tak jakby nic nowego. Nie dzieje się tak jakby nic nowego. To, że internet gdzieś tam jest coraz bardziej cenzurowany i jest narzędziem do inwigilacji i zostaje tak projektowany i prowadzony na takie tory, żeby tylko treści wybrane przez niektórych ludzi, organizacje i tak dalej były gdzieś tam szerzej rozpropagowywane i publikowane, a reszty ludzi nie, no to nie jest nic nowego, to jest po prostu kolejny krok w tą stronę. Krok w jak najbardziej złą stronę i w dużym stopniu to wpłynie na funkcjonowanie ludzi, nas, użytkowników internetu, różnych portali typu Twitch, YouTube, Facebook i tak dalej. Także na pewno nie widzę w tym nic dobrego. O ile na przykład ta ustawa RODO, może nie do końca z perspektywy twórcy, posiadacza strony jakiejś i tak dalej, ale z perspektywy użytkownika gdzieś tam, gdzie zapobiega przed jakimś nachalnym używaniem i pozyskiwaniem naszych danych osobowych, to w tym artykule 13 nie widzę kompletnie nic dobrego. No i to tyle w zasadzie. To tyle. Żadnej tutaj konkluzji tak jakby nie będzie w tym filmiku. Wnioski pozostawiam wam. Podlinkuję wam tą stronę z tymi wypunktowanymi rzeczami, o co tak mniej więcej w pigułce tam jest podsumowane, o co chodzi. Warto też sobie poczytać na ten temat, porozglądać się po internecie, póki jeszcze można. No i to tyle. I polecam ten film, możecie tam pokazać znajomym albo coś, jeżeli nie wiedzą o co chodzi, a chcieliby się dowiedzieć, to tutaj tak wszystko podsumowałem na podstawie tej właśnie strony. No. Także dajcie znać, co tam sobie o tym sądzicie. No nie jest najciekawiej. Nie jest najciekawiej. I tyle. I z tą myślą was zostawiam. Trzymajcie się ciepło. Możecie łapkę w górę, albo możecie zostawić też łapkę w dół. Jeżeli wam się nie podobało coś, to dajcie znać co. Ja uciekam. Pa, pa.